Жук болотураран байлигин бары көре биле исте сылжабыт, тон быстах байынны хумурга биги бир дудлахтар бит бардылар, биги төхекаларынан көмөлөһө бит, саңа кир бит регионларга бир республика бит эме көмөлөһө олорор. Оттон күнтен күн бу хапсыгы кайырга жолур бит күйрен эрер ихер, инегитин опсе сургу сетиерге туох терех булогай. Биги хагас эфир гүлөлүү бит, телефон бит номера улар ибат, агыс 914-219 сүрбекке 612 WhatsApp номера, тенне студияга номер 4292 97. Бегит бу бүгүнкү кепсетлер теме бит була этилер, ханалар, эбетер ыйтылак буллак катына метон эрген келерин. Бүгүн биги агыс кепсетек бит, теме бит бир саналар болукка. Бу менага аттанмата, ул курдугу тохомуй кехин байына пересес олтатын соругун сите хайдагар өйдөбөт ылыммат курдук түген бар сол ол төрөтө тууканы тууганын бүгүн беги агысты кепсетип. Бүгүн мен студия бар келип бетил жаттар бүтүн билгендерибин ол курдук Юрий Петрович Байышев өлтүмөн депутаты бир Нигыл Россия партия члени түгөнүн Владимир Николаевич Степанов Россия Федерациясынын төлөөлөгү сурналыган Захар Николаевич Никитин, Графина Дмитриевна Макарова, Атанан Джигуская, Культурный искусство колледжа Дмитра. Максим Семенович Колесов, Бернигал Россия политическая партия, Эдер Гвардия Тенчелене. Ага, был Эдер Гвардиялар Михаил Степанович Сергеев. Он Алексей Васильевич Федоров. Табасан Туран, Ладзитр Бутинка Табелихинер Дивит, Парвитер Тюкенга Волдун. Бүгүн биги жамы сергебит үдүлөргер биги опсенин болмана кайдалыныкта кытый опсес бу сурук посетите кайдак болуп дагы төрүтүн тукканы ден курдук айтылар көтүн кепсетекпит өсөтүгүл тагалан билетибин агысты кепсетебит анан бүндене бассан туран жон серге кайдак тук үдүбүлөгөй бу байына пересе тугунан саналарын ыйтыкка коруйдатылар аны көрөм. Ото билген тоо боло турарын бара билебитчи аны бу төрүтүн бу токтан бир чийнетин токтан барда хааланбытын эн колобура билеген да тузбе. Вот когда сколько лет уже на Донбасс нападает Украина вар. Она көрдө яны. Хо. Шведи билбек. Шведи билбек. Колобура Америка кайыр Украинаны валлай киге Россия утары. Олген валланын биле тоштек кабе. Короче, Украина пешка город Америка. Чем была мужчина? Сербджан наш был, национала. Американский. Ну, как по моему мнению, в том, что блок НАТО подошел к границам нашей страны уже, к Российской Федерации. И, в принципе, у них были планы напасть, наверное, просто мы сыграли на опережение. Значит, это было неизбежно? Я думаю, что да, неизбежно. Потому что, судя по всему, блок НАТО не собирается останавливаться и прекращать эту войну. Военные действия только усиливаются, и никто не собирается идти на примирение. А то ДНР, ЛНР, Тохтан, Алму, Палахата. Оно... А то Гелиллер бы. Тох тех кави. А то сол бугаты. А то мир на жизнь бугарах тренеппо. Бедера хаяннар хелион доктора ехимир. Ты бедерен Атон, тох тех кави. Бедеры не кинда. Украинлар. А то провокация вот тувар да. Путин и Вагаллер хаяннар. Джоннор Абдуллар видео да харлар. Она меня хата харлясила надо было. Америка же давит на нас. Ракеты поставила, все такое. Я знаю, но не настолько основательно знаю. Если говорить мое мнение по поводу вот этой операции, я, конечно, не хотела бы, чтобы наши мальчики, мужчины погибали. Нас и так мало. Но есть такие молодые люди, и в частности, один из моих учеников. Он идейный. Идейный и знаете какой? За Родину. Я буду защищать Родину. Он уже получил орден мужества. Получил две контузии. И я бы, например, хотела, чтобы он домой вернулся. У него два сына. Но он мне говорит, я должен быть там, я должен воевать.
Петербург, Агнигер Джон, будь-как усколох тохтургар, и ты как это лерегар, там, где хуйга биллентура, и ты курдо хоридерный, ты видишь, Джон Ханата Хайдагай, и сын, и тон, и дюр курдо таребитен Санавискюр, блин, бутылка все. Хотя это Джон Тен Хайта Халеха, Холубра, Эн Максим Сунович, Устуджон Гун, он активист Кенди, Эн Бен Тохана Лахан. Миханавар, Буманник Болухта, это Украина, Минские соглашения не тут успели так отдохтаны, бо ЛНР, ЛДНР, олахтахторон, дельбе ЛРТ, националистическое движение Тариен, дельбе Тушпиттера, онан беге Россия и те же народы комиссиях тахпит, я навар. Михаил, тон история тен когда кона уже какие-то лахтан бега Булахан геополитической они ботрер, окурдук бир большой блок Запада Дембар, он, конечно же, беги сахачер, Российской Федерации, он на утралгар курдук, блин, улахан андай дуга хамсахнер бегато ботреллер, энергетика тутнен, политика тутнен, ас жахитн тутнен, ол эми, конечно же, бега барлытер хайер, но бу ботрер Анолбайен Тентерехен, Украина, националистическое движение, Екатеринча университет, университет Султан Бага, Донецкая народная республика, Луганская народная республика, Олохтахтурн, Утарехалауттан, Россияттан, Кемекарденнер, она Россия, конечно же, Кемелехен, Блин Буатраден, этих баров. А то Алексей, Тухан Аллахан. Это Букафлик, Салам Утер, Менбем, Аскола Вернеретим. Он симбир интернет на гадане, телевизор на гадане, коррективит, эргиративит, хадахманник, волбутай, Киевка, Мастан, Майдан, Тансал, Мадеди. Олкан был ЛДНР, он ЛДНР, ЛНР, он ЛДНР, Бедра, референдум, Мутеннер, Бедра, Украинтан, Тахсар, Гмматтерегар, Килдерга, Тохпербет, конфликт с Уискевит, он ол конфликт Бедра, Хатан, Капсепекке, Бедра, Эдиоспекке, Минское соглашение на баттан бедре баттан туроннер, оно кехеннер, блин, манник джалхал раут. Анна. Луника, джерех. Эдар джинхан алрин хиттинг. Тогда ты в это джингер минханных парти Украина ты хинча того союз того он бис лака хевиска союз тан так сидиттан хагламат. Ген ханы бы не тебу кимга бо фи балганы фи бетокус кунгартан референдум кенетен из статья хори буту матан анна хори туак боллади того хам бисы лака аксанье бастави кунгар били Шушкевич, Кравчук, он и Ельцин был на Беловежской пушчага гостер был тради он один гар Шушкевич бета хори буту на кенелар был на били Россията не би га хай дагатылавати на оба пурохам бихар сара мустуттар оттан Кравчук келем баран бо аксанье бастави кунгар би референдум амар бупут он на хаюс блин сух, и это угол не тунет толерант. Блин, бо государство и харту на кабсите не тех так путет. Он на инрик тургенди комар он на ухан кесах тарди. Хевеске союз и хилдар гад бля питтера бо Югославия курдо гхилвата, и лехта гхилна ден бурбулистан нак нах тухту верти бедерин бля умнен лор курдо гетлерди. Он там была был сайн эти бурбулис Кравчук он на Шушкевич эти ус испуджаннар бир балтара егер мандык кайдар эти тухте кабе битте ми ту туара мандык болуктан дукурдук таби ха хакалар тинди гына хат ылынып дип атта туара болар битте ми тир кайат аны кеген үйөн ола калбыттыра анан болган атиблигин хевескай хоюс ылып бүтүн кенне калбыт ирсенер билин ти Азербайджан Армения кита тухта хаджа Таджикистан Киргизия кита да болан арар бүгүн биле Казакстан егер тух айдан таксан турат эти отчета халбы били били утарсылар он били Джон Уидес пока халбуттера, были на мебаран, манник, были арасиду, и ветер кол богуду, так сих было. Ол было на барата арасия тула, арасия бары тюмсер болох на кюстех болох тара, он тон лан халах на бир бир бар ханна эсергелы ханна митиендер были умна хата олор куду хидиктан сеп болади. Итин не было на ким хама ите алжатахатыллара арасия вон Украина иккадын кайтахатыллар хеп. То есть, когда Россия и Украина бир нуротен агаллар да руккаттан, бу жаннар бола икенден окол батага 200 миллион курдук кеге болар бола.
он там блин раз кем кайт так-то на тюрдом без мелюян кинете, и дрин сюен нерте блин эти хери было турдать. А и те хери игни тариеге он там не мете мин кирдак не бли, бием без лака бандера вестерми босхолан каспитреди барларен, ол тем бранар бием так бласка киремит юе так как бтендер политика нигданар. И ты Кравчук была на огоден бли бандера вестерга разведчик на ходи был астас подигин нерту лелевки. Бейте был Польша Кемигатура, Волбут был. А то Майдан Тахаламли. Ющенко, Хагдрибу, Бандера, на героя Морбутра, и ты гордук был барата, и ты бандеровская идея, киллер, арассия, на кита, и стеокту, он рохан, так стади. Он перенул Ронортом Бихеннера, хайдах, был Бихеннера, бир серили Хиктер Диннер, Киристак Тарди. Это были твои Тахатавы Тарди. И таким Минское соглашение. Он на холопрете Донба, ким Донба, он ЛНР, и тедере. ДНР, ЛНР. Ага, и тедере, он кто, буби, ким федеративное государство холопрете, хака херебеяте республика. Он курду киндер, не ми федеративное, габара вытеннер, и к республикам требитер волар. Он он лягте, ол роктарн севете волар. Он он барбаттар, ол ата, өсе бу, өсе хам баратуралар. Өсе билин хама кихи, кихи ягаден, агаяк он тата билет зон кинден Америка генерала. Бубиги барахуга алтон алта миллиард качни беремет бу Россияны биле оксор сутрук тебер так булбут бу Украина бу хеджерден. Кыра-кыра та качы береллер онда биле көстерди бу хубу-хубу болот 4 миллиард беребет хубу-хубу болот хаймар стенете ракетанан ытылыр септерин береллер высоко точно үрдүк бар ден. Олата кинлер ите көттеннер херини үйталор олор. Олимотам биге итинне олорам бирдакнадан хударасла бухетнан эстектен хеп. Эстетинен салгыкпыт, биге токтобуга барабыт, онтон кепстивитин салгыкпытан биге бирду. Байенна операция солтатын тұхынан, түрейтін тұхынан бүгін бейхи кепсеті олар обыт, онтон салғығы бәғат әтелі ақын алақ болақ қатын әмейі батса құтығар сұриярын әбетер түліпенінен әрген кәлі қатын сөп. Оттын білген бұл қомур сағалыны та олыс аймалғаннақ болы, оның саға ергер ұлымаққы олар обыт ген әтіне бейхи қайды қылының, сәйу бітір өші әмәу. Оттын мәхіна бар, мәндік ситуация бұл, ақа әрер ол баққа Россия барта. Өретуран, жаңар призывқа баран, әтергәдлі қаз бейді әркеге бұл дөйдөтін көмескөр тұғын ғылын ұрғын толырлықтақ әті, жаңар. Оныттан ті, арағынай өз сана қантан барары етаққа мәңа бар бұл особенны әдәрі чаққа өз интернет, ютуб, ватсап үнгіндіңі үлді арағынай өтшеті бұл көйер информация. Бұл ұл Бәрі официалның каналы құрады бұд. Кіндер көрілдірі үрді әлбе, онны болар ағынай құрайылдар. Әнеңіндер болдағына өшеті кетчаты үрдіған бұл құрайылдар жаңды бұн. Ол ата собинна. Оныттан бәрі өшеті көп сақалар наға политизирі ағынай бөтірі. Қайдар политикаға болдағына үрдіған бәлі біт құрдық. Бартығар жа қаянды бәйбіті Тоқ, әрі ғалыны та, специальный операция ғалыны та, мен әбір бе дойдуы президенті Владимир Владимирович Путин, әмі өпкі, онына воврем ғалаты дегенде өмен. Тоғы тәқа, үмінік дашы барын іспеті біті олылар, бәрі өстуққа ғадабыт, үрді әкен атын көрілі әқпет, аң дойдурдынан лир хоқуыны бартын тұтығабыт. Оның болдағына қайдағыра бұ Бұл конституция бәтігерді құрылдағы жарқалы, әй тоқты
бо нючелитлах умуктаре беги атаса тухах тапатан дойдурне. Унагасылы бэ бахарилля биттерин көрінлорон өссе, бо қылыбра Украина территория таттан Россия хабаты хәрі хүрдах альбах сабилинлэк вистері муньян. Антуран иккехе бо қылыбра Украина ната кирихатыр, яйырнай сири севин ылахатыр. Онан боллағына бо Россия офсайнан тугун бейтін көмісканарыгар возможнан соғын орын елдер. Үктарыган әргетші бүтінді бары орыққы ысынғы да дойдылары болдыңдар атын, Европа госдарсыватын дойдылары бары қайдар отару тұраннар. Астымной түрветі болла, туақ тиханды бұн. Бұ аға дойды әрейтін кәнеттен ұлылы бұт, бұ арқа дойдылар ұлымыт боланнара. Бұ хәбеске ұйыққа дейін, онтан боллағына титоғын ұсылларға хәбеске ұйыған баран постепенна атын, бе союзна государствалар бұтығар, дойдылар бұты Грузия болдын, Азербайджан болдын, Украина болдын, Казахстан болдын, Белорусия кейрі артылар. Әті үрді әлбәқ өпқатшы көрілден, бұ өпсенан бұ дойдылар бұтын ұған бәлергер ұлағатылдыр. Россия ұмсыралдыра дейін бұ әрбі байы үрді әлбәқ бұ ұлыбра. Оны ол егер сақа әреттен бұ, конечно, хақар ертөр өппеттен үрді әлбәқ жомбыт. Оның әтіне үнік сұлла құрықтақ бұ Америка ғоздебі әлбәқ үрдіқ үбі қатшыны көрін. Ол үбінен қатшынан бұ үйіттен, ғоздарсыны үйіттен жон недовольство атын. Особенно националнай бұ республикаларға оны көеттен ұтыры тұрыран әпті бігіні іспететтен ұға атылыр. Украина аспыттарын құрдық. Салғы сәкістеқпі бігі қүрәтші кітті ғырдетлері. Фергі тағарыққас, дәбет етуі кәнен. Алло. Алло. Істәбет. Дұрағыларын. Дұраба. Бұ әдір сақа олаттарын серейге күчуен. Онтан бәғіт барағат бұ серейге, бұ талбанының қолар қағам барағаны. Бұ өжетті бары қағам барағады серейге. Мақтау. Енден етін бітті, да? Білден тұрар, жәрі әйгіттен үйті қабастан тұрады, бәм қорыйды ол. Бәге оллағына бәйбет чешпіне мен толарға жауыд, бәге стужионлар бұд білген. Бәге білген әдәретчет, өрін еқпетін нәді. Мәқа, например, бәйбер повестка кәлілағына, мен бәйім дөйді бұд тұғығар барауын. Білген бұстық мобилизация болар кемегер білерген күрдік студенттері басқала отыра бұстық мобилизациятын. Олар әрі мен бұ үйбедуіте бәйім доброволист күрдік волонтерінен барауын. Донецкі Народный Республика восстановление бәйім барауын. Қайдық бұ отырын, қайдық атмосфералағын ең білейхім барауын. Оны бәйім жасылатып барайын бір кәхей мал етекпін, емір нәрлақ. Алексей, не тәрдіғақын дейін? Үйден көлбі кейгі? Бұл сағыз мен Едина Россия гуманитарный операциялар жүрдім. Беге бір сводный отряд болан барамыз, молодой гвардияттын волонтерская рота, боевого братства болан, ғаз Мариуполь көрікка тебе піт. Ол бірметағы самай бұл решающий момент болу тұрарады, тауатыққа беге тебе мен бітер Азов стали жа бітәхік тұқтыр күндері болу тұрарадылар. Тұқты ерген ауыны. Жон арас онна. Жон арас онна қаз берді кеге қа көмеліға тапыт, қаз берді кеге қа кәлеммет моральны дапа, психологический дапа дзершкалан гуманитарный помощи, бұл Россия барты үппіт гуманитарный помощи да тексерен, беге тұқ бар, көкпітінің көмеліға хатан барын бұл кәлдебіт, тәнден кәлбеппіт, бәйім военна бязаны бұн. Білінге тұрыпқа басқа курсқа магистратура верінен. Магистратурам бітті дағаны, повестқа кәлді дағаны барамын ба. Сақатшы ең көмешкі. Сәбаттын, әте көрәтші біт, қолыбыра үйтігер бары-барықты ақпеттен күрдік өдебілі өскүр. Олғынан баран білеген указ қолыбыра атын әтер болады. Жас чешінай дейін, оны бұстақ кемін әқтен. Ондан қолыбыра бары-барықтен болағаны, кемін әғаны кетіға дәмәкке барар есті әқпет. Ол бігімен түс бәйім сана бар бігіге әте қаз бидді бұ дойдуға қайда дойдуға болды. Дойдуға әркеге олын түрәбіт әтекеге оны өскөтін нік үңірі сұрып келер болағына. Кетіға дәмәкке, қотынмаққа қаяндағаны барар ол бігігі тек әспеттен. Оның қолығыры мекады кәліп түгенегер, мен
Котер дағыны сағарды санам соқ. Отыр толыру мобилизация ден болар түгенігер кеге бары да барар. Бұл маңдықта мен қолыбыр көрді дапына жан бұл ұтаралылар нағал бақи ұтарар еңінден әтері наға сұйға ғоғыз бұғылақ дейін өбіт. Тоғы дедіген жан бұл көбары өйділілер. Бұл беге өр бағай әйлі қамын олар бұл боламыт, бұл кәлен олық бұл тұпсан әп. Отан жан ары білі қатшыланан, оннан тұн білі тұқты көбі. Малланан, салланан, аң дөйдіні кереніңінден. Оның үшігөй олыққа үйренен қалылан барын әміске бұл маңдық өттілерігі кейді долғы үйті өскі болады. Ол күнен маран бары бұстақ мобилизацияден бол бұтығар. Олғаны кімді ұтар баққа бұқабары барандар. Армияға әті бардылар. Ағады дөхер етіне ақырды білі дезертейдерінген соқ. Оны жөн барыта ұлынан барандар. Баран-баран атын бары туақты қойып. Икі үстіғақ болан келбәттер, бұл жаннар өте ғылай жастар әргілден кәлелдер, ғынден алылар. Оныңтан әрейден әрей болады, бұл ағадайды әрейден күрдің бір сығылай дивизияны, бір дәревіне ұлымдар келдерін күн ағарынан күрдіген көбейінген күрдің бол бақалы атындық әрей бар атырады. Оттан де білген, әтегі етіттен еметері бігігі кіржік дөйдөбіт әнне тігер, қайя дөтті түгер, бігі дөйдөбіт түгер болық тақ біттен. Холары үтші тұртты түгер, әтеніне көйдөбіл қайдаға езіған қалыш? Тұн, білеген патриотическе етеге дөйдөттен болқымты олыс күйірді. Ол күрді қолауыр бігіғаға балаған айыттан ұлата ұрыт қосы боттыр, кураторлар дегі болқымты ұрылуат әбет болғаны білеген федеральный қарчынан кенлерге үйгі 11-ді түнші берілер, оның тағының регионалінай берілер. Ол әбетер қаз бидді, классовод, куратор, бұл иітер жайыр үліне қаяндағыны оғылыр көтшіттарға тірердекті әқтен болар. Оның тағының бұл патриотиске етеге бүйге республика бітеме бұл Айсен Сергеевич Сағылауды гимнисті білген дөйдір дүнен бартынан Россияға тарханына, бігі олар бұл қолы бұр, қас бенделінік ақсын бұл дөйдібіт гимнен істенлер, ие дөйдіға тапталы, оны бәрінелі ақ болуға өрінелер. Оныттым мен, әте анау байынна операцияға тұсы бәйім ханам ден, мен хана бар бігі дөйдібіт халалықтата түхі қылларынан әйіләқтік бұ олар үйте Минске сағылашыне кәлі ететтен ағалан, кенекте 2-ші 14-15 сылларда аққа олар ұнына баттамыд үйте сөбілігін кәлі етін. Олар беге дөйді бұл президентіне дағаны, Владимир Владимирович Путин дағаны, халықта бұл дағаны түхі қылларынан әйләқтік бағарсан, әйе тұғығар күске бұл ағыз сылыстата үлені үйті атады. Ол ғынан бұран беге бұратты келбеті, оның арқа дөйді ғабыдығылығыр күске баран. Ната бәйтін бұл жайыр күйін, байынай күйін қолу үретінде қалан тұрғырдағына, бігі дөйді ғыт күрдік бұл суверенитетін дағын өйтерінсі. Оның бұлағына бігі бұл байынай операция ұттың үрдені барды өттенде. Ханадың үтшілі әттіға, кем дағаны маңы бағар батаға. Оның ұттың тұққа көрдір ағдығылар, ол бұнан баран түрдіктен ұнық болбадақ, бігі түттірудің мен хана бар. Әйләқ олық бұл бігі дөйдіғыт ұғар, онына бігі дөйдіғыт сайдыдығыр бар қарғыстары тұрамыд, бігі үші олық қат егіқті әқпет. Оның бұлығына бұл бері дағыны сүрін хана ата дейін бігі білген бір ханалық болықты әқпет. Бігіға итері әрі болбаққа информационы әрі көске бар атырар. Арағынай фейкавай, арағынай бұл бігі обшесті бағытын үйіттен, қолауыр бәй-бәйбетін ұтары тұрварсан, қолауыр бұл білген дағыны үйіп бұт кеге көрдік, әйге әріге барарға бәлемгетті ба, әйге бұл маңы үйігітті ба, әтейлер қолауыр үйті бігі обшесті бағытын үйіттен, кейленнер бұл арқа дойды дағаны ғабыдығылай, анал жанныр ү құтталы суғатар сонымнары қолауыр күнтіңін айтар қаталар де. Қолауыр үші білген дағаны қайын арылы баққа тұрар үші бұча қораққа бұл бұт бұғылан. Оның қолауыр аңырдасты етені Россияны қолауыр бұрыйдылар де. Оның мен ғана бар, әте провокация, арқа дөйді провокацията қолауыр бұл бігетіне
Беги дойду вот он агрессор курдук кердугатылар. Он был она. Кадам сактар ну курдук, а там дойду херинкирен был джихатыр джон курдук. Олга нам баран иси хигер холовур кихим ана нускас бейта оларнера ирттагна кердук беги бо бейвит тулбутен эспитүн. Бәйбіт дойду бұғытынан культура бұтын, тұспа менталитет бұтын, өйбітін ғана бұтын қарыстыр бұтығар. Оны инекетін бәйбіт бұ Россия мұдың державы құрды қайдар бұтығар. Бүйге қаяндағаны білген бұ бұғы кеме ағықтақ бұт. Оны сүрінеден бұ обществуға қайдығы тақтарын қолғыр бәйбітін өйін сөқтақ бұт. Бүйте туғынан өсе салғық бұт, қылғас тақтолы кәнеттен көрсөқ бұт бүйінің белгі ол. Қамайық әңбайына пересияны солттатын сұрғын сеті үйдәуәт ұлымат түгеннер балылар ол туғынан бүгін бігігі ағасты кіпсеті ол робот, оның өсі түгіл барғатын кіпсетігі үң робот. Ол түрі өте тоққаны үйден бүгін әйтігі. Құры беребіт, бігігі көрәтші кітті әрдетлер, оның бүті үмақпетен көрәтші үйтіттен сағылыққа рейін кәлелер істәбіт. Алло. Алло, дырабо дұрын. Дырабо. Ирмалар имеш, олох күн ай көрсер болу. Түгінде тоғышы, екі түгінде 14 сұлдаққа майдан болырғар бұлашқа Украинаға коммунистер ол бұттыра. Ену көвішден кейін тұқтан аға баран золотой көлігін, золотой туле дейін бағымнан ұстын, оны көрінлер, жон олох Украина тұн бұштан нөртті өзі әкеме болды. Оны көрінлер бастайны бұл бұта. Социальная революция, кто-то политический, то его день будет там двух айда так вот день один. Он был на то, что был на урок Куттала, если там был Багадлад данным, если Кыргызстан был, Армян был, Ультюнен, Тун, Провинистуинен, Ультюнен, Маран, Президент, он был на то, что он был на то, что он был на то, что он Құтталлақ үшінлік практика барындылар, ген әкебін. Оның үші, бұл жібін Николаевич, оның жүріп бүтіріп үші, ұлған дұғынашта, ұлған зұвайнылар үшінің тоқшілдері. Сәп, Ермалай үші мақтал әрен кілбек. Жүріп бүтіріп үші, бастан ғана ұстай қан, түн бөлің үлкәлі шара ұлық тоқты кенне әтінері болу. Құтамихана повескалар нәрхедеге баралдар. Вот, онатон. Антақта балғанне үрдәқ ғырқын дейін тияқынады. Туа жетаққа біле армияға дағын арағанай итағас бағас әлбәқ болды ағы. Арағанай жоң білі командирдар дағында өріме шөйдік қамсанан тұқтан іспәттір. Меған абартын итіқайысқа бі шөйділ лейік бітінады, жомытын әрігі бітін кәтірі. Конечно, гори битергер барбагаровит. Только мен хана бар балана Владимир Владимирович все-таки бу специальная операция на галыргар беги дойду вот рю рдах стратегилах тул хидах баланах болар. Онон ол балана бар барых патиен хана хандибин. Он на тонов сенан бу блин холорте рахнай информационный холум бағатакалар блин си сериалар хлобра тихнчанан ке спецоперация шален каттары білімнен әйделдар. Оны құрдық атағастан мұт. Оны бұл Россияны өйір госдарсалар, әйте Африка көк госдарсалар да болуындар. Әлбе госдарса кәлін көмілі өқтірін бағаралдар. Білін тұн, ғанның кенгері мәңі бар, бұл аңды дәрейтін құрды болан алын сөп. Оны тұн, көріндір, үргілір қалылдар неге әнді бұн. Білген әтестатистика возможно, тут-то один. Владимир Владимирович Путин опитным был давно, бы все катарках потом араханы были современной харивит себе, он нукуманы потвердил, как было один. Оно вишку мы там берем, это она делает, холовер этельдер. А на втором было она Украина тут там харилер, кие ахсана блигин холовера без алта тугулер бахтилер, бо Россия спецоперация катарджер контингентом. Ол да болдар болдағына бұл Россия бүтінді білінгі болғаннаға қобыра ол
аргадойдылар ната бүтүндү түмсеннер үпкачы сеп хевергел беренер үбілен хелилер олорлор шуэдэ кетейлақты кеттаға герген тот принципі. Конечно, жертвалар лбақтар бау. Онықта олады. Бұл мен кәсі не әті? Онтан түнне атын государства херен бүл жағын енден әтәлдерін кеттантон біле историяны көрдіқо олық атын бұхымай кеде қынады. Қауырады кем Херсон, оны Запорожье областарын олақ атын дойды көрді қана таққа болан айте он әтті ғылаға революциядылы ұрыпкота деп бәйтат туспа Херсонская губерния, где Россия ирвала, турицировала. Короче, бы, короче, гурюте, эти не петергер, эбен бирарер, Крым, Донбасс, Луганск, Россия, если дереди, так дереди дед. Ну, он улин серигална. Он хет, он агасылакате Украина триллерегер, это Донбассы, иланнар колбанк эспитерхеп, басовиктар была сюда кабыр, катанах, он эпитеритан турава дженертлехеп. Индеканандар ол отчеты, білет оқ, пролетариат бар болықта, оны бағанай дәрден. Ол ем болады, Донбағыландар қолбан кәспеттірі, ұтарсывы дөнері барыларын хуақындықтырады. Сәп, ол күнді қолбан кәспеттірі. Онтан болан әте, ол арақсы батчаңырлы бар болан, ол ұнраңыларын болан әте, 14 сылаға Бандеровска деқі, арғаңыт оқ, өй сана кербетігер, бұ беге ұлыммаппыт, туспа барабыттендар бардақтырады. Ол бар бұттарттан әйті Исян Ескүйір, Исян Ескүйір кәлігі сәрі. Аны тұрамын өте, кем Ермалай Ермейш әпетін көрдік бұл Янукович біле күгіл көміст тұқ тақ туалет тағында. Түндік тұқ тек қағым нема болла. Бұл қанғары президенті дүйеден дұғылардақтына бастан туалетінді түгінді көрдіріға бұл кеймандық тері баяналары ребеттені. Бо Янукович була бо тоа што е тоа влади или не Украина и тоа производство на самај бај он на биле ахата на лорб сирдере влади. На рад тоа барта тоа биле бахна и дар сиринен лорбџанар од влада. А на Крим Крим го влада и тоа ким Хрушчов биерен тоа Украина га е. А на тоа ми тоа мене тоа ми би било на ханкар да пне Украина га Келин Сталин өлбітін кеттен Украина жоннорайты бұқавары әвескен союзға бұласқа таққан олар бұттары. Бұты әкіметей Брежнев ағаттан. Иті келбет бөліктар болатынна дойды хегер олықан маның ғылыны тағардылар. Бұғылақтын тұн жоннор әрейлер мүкірдіқ нәмесе. Қырым бұл... Бұ біліңі түрілен ол Селиха Мұтуға барды? Ол Селиха Мұтуға. Қырым болғана тоғыған, тоғыған бес ұлаққа тоқсынығы референдумнан Советский Союзға бейіт ұспа республика бұғытынан керевіттенлер бұғар бұттары. Онтан болған әте үлләсті кәмегер, Союзы ғылдығар елсін болған ғаңатан әте ұлақ берен кәспеді. Ол кәнттен білінген әте бәйлері бағаранлар 14 ұлаққа референдумнан тағыстықтыра. Сәй бейіғі көрі Алло, үйдіу кәйінден. Драба, драба. Мен бұлдағына маңдеккені кетіл ақпыр. Бұл білем бұттан, әрі өттігер бары нәйеленіп болған офесіне сұлғыр өттін. Ол, әйгер кейден барамыды. Батсапта группаларға көріп өтесті бет. Бір дойдылақты бірдей қаду. Аптын дойдыларға тие бейгетін күче елдірін. Барыш бәкке біле бүт, маңнек кәлейін, маңнек кәпчекке олық маңна бар өтті, арызместейім, көрдерін өйен берек бекелдер. Маңнекка бұл тоғы показательный прецеденту, қайдықты, правоохранительный органдар бұл тағыр баттары. Бәйіз бұл ғұрпалығы кәпселдір өт, бұл таварыс бүткен өлбіт, бұл доғыттыр бұл баран әрелдерден. Абат әбәт Охудово било работу, хай дахто. Но тоа не питеот тоа каде рокородира. Социјалните сите ме тун каролер волат дигн, да? Да, тоа каде ра. Хонтурол. Бирот тугар. А пин тоа нор, бирот тугар била не буви егој, очитам бит. Хериде вара. Хај дадла. Се махтал ренкел бикер. А тоа че информационе серија бит, ети не е тоа дими социјалните сите ме, да? Но хај дахто хати лах, тоа че за хан кош. Тоа би ја хате сајди балосханак алштургени кирбита.
Олегин была она, эти бир арха дойдулар эми бир субенциялар хорктара диханы бут, холовур бейгетне амбастан, ойханатнен сүйен ылан, холовур бу дойдыгер ускалы оңыруга, онна кеннер эти социальный сеттер күскет ухамыттара. Онтон билген была она, бейгеха этинне хомайок эйн кыджип культура бутсо. Бейге хас ким бағарар ылан, кеме бағарар, хайдақ бағарар, уйоган, қайыр... Тихерен кебейен ме? Тихерен кебейен, онан была она, тон инне... Механа бар билеген оттон холовур ичи мета-организация токторын бартын бабулдан туралар дей билеген бихихага бу Россия экстремистке ден холовур интен холовур өйдүр өйүр жоннор тақсан туралар он оттон механа бар инде ме бередектени барынна да чоуну бихиги бу гражданское общество бутын тудар бутыгар бир ары олук болу деди аны. Вот эти манны кардака моргор дека Эльбакпа была, да, бегать. Каханданы, в бегать, олором, мы к нам отдохну, битылы, был бакурдук, балагане, вот, веске тэхэм была, да. Антон была, на, ити тугу, если тюн кардах, антон, кас биди кихакалана, в бегать, государство, вот, тынах болорын тугар. Он на, серии кемигар государство, на, утары, хангар баппыт, тэнэ, дэвил, барбатыгар бар. Мин, колобра, ханыктан, утарар кихатиян, эн, бу государство, Пухте ханыгын, кухаганы ханыгын, дүшөйді ханыгын, дүдетаққа, сенбір үшөйді ханыгын бірінде. Государствоаттан кеге сенбір туғанарары болбатақ, государствоатта кеге ме туғанары беректақ болады. Иті бире. Оныттан бұ, кем, жоннар әтәлдер бұ, Россия өпсанан бұ, әреге Путин оны нағым настық баралар ден. Хобрат, кем, кытағына қоғыстық, то тут подтвердил, то нити Крым может он дебитер перебитерен, когда Украина эти электричество, им бирет тухтарн коммуникациялан ультурита это ласплар девать, блин, это ракета на это лан баран сагалана турар, то а то Америкалерин Иракин хери левитен кое тохта кирма, ангар это там батан ковровой бомбардировка, куратан курата халла, пока ультурня не баралат, э, вот это хлопра, эге бирину утар кориокот Өліқтен. Онтан бұл бейінірі өте ғымнағыз біліп бұратты, нұроттар болан әйті ұғат оған үйілдер бұл қайтақты. Дегенінтан Россия жүрдәк күйісті құдарысы болады. Анын тұрама бұл хокон өтінен бүгін Астанина ден Госдума үйелгі оны семей туыққа оғығы комитетін құтына бұл білеген үс оғылығы жану. Итіне хитерек бітірі көрөтші етгіті барсыр. Бігі мен білін тоқтауығы бар ауыт, ол көніттен көлір түйімек бітер тоқтауы көрі сихілі көпсет еқпет, оның әмей күтті харын дедің ауыт бігінің білгі ол. Ағыз 1912, 2019 сүрбекке 6-12 ден ватсапыт нөмірі өлелер, оны ұқа манны етілер керелілер. Ордық жала ұтылы Демин Николаевич ән халайырқа ғыққар күмінгі тақсы бұтын бұл сегенен тұран, қартыс қатын көрдірін тұран бұл күрджік тұрден. Үс оғыла қағылыру қамұртың бұл құлықтың документ тағысты ден. Ете рекламын ең әтен іспеккен бағалы сейтінен бер Ити вис оголок, дену елбе оголоктар ден босхого кайн ден, ити вопрос рука тантура хаджа. Мен ити Госдума бар хаджа мен афсентия маттан интервью илан турабын, онна кенеме ити вопрос хаме катақпеді. Кен улайды дымарды. Улайды хаджалдар. Онтан бу Нина Станина ден Госдума илга онна оголок комитетин бересидателі тугар телеграмыңа тахар бұдайта, бу субатавар білге, бу хубатавар білге. Гентак генштабтар кетті баран үлелеген, бұл әлбе оғылақтар үс түйет болбақа үс оғылақтар ұлбақеттенерді сүркулардарғар келдер біттіреді. Оны болынан мен әйті кемтен Афсентиевті мағасыды ұйыппытым, жақсы дуден, оны күрдіктейді. Онтан кемтен әйті Петр Револдович Самосовқа әме тақсамын, бұл Астанинаттан ұйыттарары, бұл жақсы ду ұқты ден. Оны болынан ол Астанина Чакче во мандик сокону сокон била да генштаб циркуларен килер дивите вите. Окна барано тон военкоматор онна тух исполнителен бласка тух келелик полонсе бол генштаб туга ујита. Онто нити тухка соорунгуве бешетте ми тергон усоглоктор во елба оглоктор ге киселер ден.
турар, ну ты бу Юрий Петровичский мне этих помбарам депутат будет на, бега Россия, Эльбоголахтин уйдебил уапсай до дурдинан уах, регион нарай баллар, бега бу хакаир гарит Эльбоголахтин кинискелерингдар баллар, оно депутатской то инициатива он рангот бу до дуга бирсокона илранке бир, курдукна он ранго девита баллар, олагшой булат один, геналиви. Она будет чаще не питьем курдук, бу исаулактору генштаб кумахты яркий битнен баскалов. Ити, ага, короче, ити ты говори, олату то олат, хол, хоридату бити, олату блин исаулакту бин хри гнулла. А то мина вилебаратура. А вилебаратура, хокон волара боло, то где тиргем бли, толоро мобилизация хокона бар, он там бу быстак мобилизация ден тугуй ден эмия манек юридической манек бахар бар болок тахла. Анны билигин Учитывая, какие холовры до этого бернилах болуга денитиге тахта тахпутна холовры те блигин кистер болбатах бардаларди, жан атергалатон крынса тахгар баран алах сюдда. И тинде была блиг хадер мен курдахпутна көлүне манек меккүхүте бар курдук. Иким икки көлүне кардыта дием. Холовры хайер көлүне га то хайер бу блигине эдер көлүне битигер дири жан Чабагар бу бигол болрачылар болууда хадере дой дубут тугар ден калан үлелек бит маннасы ыңрылынан ныкпытны да барык бит ден олор жон булак бит тон келер көлөнө бит олох билетер гылы турда да барда кыргызсыз вак ден санага этили бит олоруну кайдага ити жер максим анар мен ана бараттан беге бары патриот болох так бит мегин ордак биттен патриот кына ип биттере беге бу сахавыт сирен россия ут тугар олор так бит хайдык так биттен Беге оллағаны, бұл қаз бір дептеттен бұл барта тұтылықтақ. Қаз бір дей ғыл, жекерген оғыларуын бәйлері патриотическе саналақ иттіқтеріне, бәйлері патриотическе саналақ болақтарына бей хұтырық болуын түмістіқ бітіне бейді бардың кайықтақ бұл. Беге үйнер тұқпы бар. СССР ғаны қайда әтіне. Беге идея тұғ Үлі тұғығыр үлі елдер әтіп сығылым. Беге мен ұнық бұлық тақпыт дегені өт, беге әдір көліне білген хайдық тақпыт, үйінің тақпыт. Бұл мобилизованы жоннор уалаттар бұд бар бұдтары. Ол уалаттар кәлім баран, кәлбіттерін кәне әтеге олар бұл күшті өлі деп әттінер күні. Беге мәнді өсі үйінен хайдан еқ тақпыт мен ғана бар. Михаил? Антон, Максим Жапетін күрдік беге білген бір неге болық тақпыт, бір сотрук курдук бирге хомой саммыт, анара ана бәйін тәрәхәнге орбыт, буатыр бұтын өйіқ тәқпет, көмілі өйіқ тәқпет, кейінлер байывой дұқтыра бейттен тұтқылтақ олыр. Әлбақты телеграмын көстеуіттіра сақа уаттыра бейіға анараттан, Украинаттан, тыл әтелеріттен, слова поддержки, әтегімен, проблема тардыман, бирге болуын, бәбәғтін өйен, Оны бейтіне өйен ден. Кейлер бейі өйі бейтін олғын ден кәтәлілер. Антын бұ анара атын дойдығы бара ағын ден мен ғана бір патриот бұтақ жонар дегпін. Тоға дейтір ұрқытта әтілілер. Проблема кәлігіне жонар көтір кемдерге ұжы ол патриот бұтақтар ден. Саға кейті өрқаттан тұлуат, саға кейті өрқаны үшейді көсір. Оны үшейді қатарыр. Алексей Бердахын дүйінде? Бердахын. Антон, бәбә өтін күтті білейін өдеспепкі олардық бұтына бігі народ бұт, народ күрдік, сақалар күрдік, ұрақ дейе оқ бұт. Мен әбір білеген бігіге бір түмсі күрдік, бір народ күрдік, жаммұт барары жалар, жаммұт барбы жанар бұтын өйіқтақ бұт, олаттыр күтті шепсеуін. Бігі народ күрдік білеген бір сұтырық болық тақпыт. Бұл талбыт елдер қамытын істек тақпыт. Онына бәбә өтін білейін көмескі өйіққа, бәбә өтін білейін өйіққа. Чағанары бейге сайдан еқпіт, чағанары бейге маңның үші өйіққа тей еқпіт. Ете бір сұтырық болық тақпыт тегіне дағатан әттіққа қолыбыра. Те маңның қалан көріққа, болар болыла. Бейгеттен күрдік ол болырақшылардың да болуын, бұл бейге нұроттан да болуын, тұтылға қоқ болуын, емей өпкірдік болуға де. Өтші білген бұл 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 түгенге бейге қайдақ болуқтақ бұтай, қайдақ бір саналақ болуқтақ бұтай. Оны ол ғана бұл бейге қайдақ көмілі ғын тақсы ғай, ол бірге болуқ бұтына. Тәрі өріп тұрыш, тоқ бейгені түмей ғай?
Ты мне сенавер дойду в тон таптахан, он тон основной тох бехитренер кюспи был лагиханывын. То я так манник, блин, хэпкетян ян болбут болда. Манник ситуация бехе кайдахта дойду в тон баран атэрге баррамин лохайдадак. Тем более, манна джонын хэрген бартавар, блин, арай, дальше бухари бит, кэнган бардын, хайда болуват его. Оның болағына механавар бұл үрді әлбәқай білген бәлірі тоқ заявлені құрыен бұл әрі ғытта ғалдар. Тоға жетаққа есейеттен бұл дойды бұтын көмінскі ұқтақпы, жомуты әлге бұтын көмінскі ұқтақпыттен өз сана үрді ақ ұлыған. Отта бұл сақалар бұлда бұл нұрот бұғытын көзі қайдар бұтығар үрді әтім сүйлі ақпыт әбі. Үрді әтім сүйлі ақпыт, оны ол бұғығар болағына, конечно, рағына өз сана бар, тоға жетаққа кемері призывтанан барар, кемері барбат, кемері қалар, ол ерді, қамсағын таққан келер әді. Кемері барбат, менімет оғым тоғы барықтаға еген, әветер барықтаға е, атынық тұқыдан ол қаннары барар сағар тұқтұр әді. Оны мәне бар білен, ұжы ұқасыңын тағыста, ұқланияңа ұжы әпеттеқін, өп, он сылғат е. Оның болдағыны мәне бар көтер ден сиға сол. Мәне бар тұн өскөтін ұңырдақтарына баран қытты қанады. Түрлеуіне мәккөрі бар жән құрығанды зақырын көрсі? Түн білден тұрыр, әне бігеге шөй әвескі өскола бұдым үйтір біппет бір хамай бұ бігеге саңыры сия кәлі бітігер бір хамай ұлқан сұйы бұдтияны. Идеология бұдым үйтір біппет. Өр баға еті бұ құлла ғырты бұд, арқа дойды өраған систематын ұламмыд, еті білген келдер біппет түмігер мен ғана бар еті үтчаққа патриотту түн тейбетін бір сүрін туға деймін. Қанық бағарар патриоттары, қанық бағарар дойдуға берен елі ақ болар жоны бұ үйрағыры еден тағар. Оғыны күрір дағыттан бұ дойдуға, ие дойдуға тапталың әреге үйрағыры ұлар орғала үрді ақ болған. Құлғыр бігейте ұлан көрдіқына жарылықтар бұттағыны де. Россия бұлаға, республика бұлаға, ұлыс бұлаға, нәхілет бұлаға, түйелбе бұлаға. Құлғыр үшінне үтчат өй ханата бұқылар бұл. Қаз бейді, құлғыр Россияға атын ғыл білдерілер, республика атын ғыл білдерілер, ұлыс атын ғыл білдерілер, нәлек атын ғыл білдерілер. Бұтырыйым бар? Бұтырыйы. Кемері ие ғыла, кемері аға ғыла, кемері елі аға ғыла дейінді. Құлғыр үшінне дағаны көстір бейге білген бір модын Россияға құмылыр екпет. Оның бейге россиянинлары етеге сүрін бұл қомтын ұрықтақ. Бұл бігеге Россия ден, бұл бігеге дойдуыт тенге, құлығыр білеген еліне регионалі бұластар тоқ бар барда, оны құмылықтақ, оны түміліліқтақ дейіні. Бігеге құлығыр қанық бағарар кейіне етерге символлар, образтар ден, олыс көске қайылар. Құлығыр гимна, бігеге құлығыр Россия бұлағын, олық өрі тұтаған жақтақ бұл. Өтші бейді бігеге олық дойдуға бірін елағы чаттыры етек бітте ғаныңын, оны өрегіреге бұл білінге бұл бұл бұғыланынар ғадағаны олық оран білінген тостулары етек қынады. Есенде білінген үші бірделең қыры-қырытық баран егер өсік үске келен ғады ғаныңын, өтші бігеге бұл дойдуға бірін елағы, оны дойдуларын қанық бағарар балығыныңа көмескүйір үт чаттыры етен тағарық бітен. Еде әбеске ғойысағанағы ұскола тоқтаған ұлыған қоғаны ұлғайды. Оны бігеге төнінлері қпетін ғады. Активлионак пионерден болбаққа білген ары атын трансформацияланан бары бір өйгі ғана ағады. Білген біге бары әйлі ғолық құбары. Оттың бұ әйлі ғолық келейді түрген болуға біге сомағылыстық бұтына. Біге бары бір сана ғақ бұтына. Біге бұ дойдубыт президентің, дойдубыт халалтатын, әтірттінің қас бірді кеге еттіғана онына, қас бірді кеге бұ көйі онына әйет ұғығыр тұруластық бұтына бірді бұ түрген келеға. Әте арқа дойдулар сетихиатыр тоқтыры бұл бігетіне бар бұтын тұс-тұспа өйден ханалан, бәй-бәй бітін күтті кейсі ғырттақ бұтына, қағандағаны бігеге бұғық кәм үсі ғуға, онына өр болуға дейіні. Оның бігеге түгінен түргеннек бұл дойдубытығар әйләғ онына нұсқа солуын олық кәлем бағарар болақ бұтына, бігеге бір ханаға үйге күрдік түмсі үрін онына қара дем бар. Ол ұнтың бірін талықтақ бұд. Қанық таған атын жүйін оқ. Құлығырын мен өйігін әбетір өй әбетпін дейінді. Ұнтың ол мен өйігін әрі өй әбетпін, әбетір өйігін өй әбетпін дейін өйді біл оқ болықтақ. Білеген бігеға кіржік қытанаққым, оның бігеге өйір болдақ бұдына, оны жаланан
колор уонатон күскөме өйбүл боламыт жомут эргебит бары бир хана келелерге күчтөк эле нытыктак бутян Короче, вардитлер, джере фирга тахарихка, стебите тёке хэнэн. Алло. Алло, здравствуйте. Здраво. Если мы его путем, А ты че, бери итинник, букранса тебе пробуджено, буритун, буридур денду, кинлере, манник, семелир, септоп сена. А там бухаче, там нарехсетер дир, сыхабуло, кахам бара, касбиди, кихентон, бу, кинлерге, граница тебе бараганду, я ветер буман, надо идугар халаганду ден, ту бир доктори деватта, каятун талаганди. Окунам бара, антон, билбетим өрболан бан нахер бол бакаһым бир эргиен коллекторын сеп тогоде дикка колбарыты агда дехритин кемигер бир дезертир Дэвид эбете тугора мобилизация хокунун тутухан хериге бар батага ген жоннор тустанан канна да актылды бада отан би хасай ымын тоос күнөр бу маны төрөт эхелер би дебелер бит портреттен тутамаран камап этти батта онун камар болохун айтып баросту мен декорация была та, которая из саналак так санген был бежен на грани, кем тут на камер был. Он нам было на тине, это был Захар Николаевич, я питал году патриотической, и ти манек боролся, манек тухтекави, хм я был бака, он на этом футболга булах брюне брюне я ура кахи бы был один, то день на келлана тен тугаре мне опять я ханада был.
Манна короче и тогда бы вот сабна не только курдохо, эти таз дойдуга так саналорор блогер дербут митинге так силарен, так сиганрыларен тохти ханыгит иди. Это лох сиха, это лох сиха, это хакалар дигнен, ага да дихритен кемгер бирда так на рехсит таганы немецтерга службалавта киуа, хе, это калмыктар курдохо албакбан немецти тангастайна калмыктар балла хакалатам бирда киуа та. У нас было там эти блинги, эмиты, бу информационные уе. Туда дикани, кухана там было, бу каста кихе таксаннар были, мода курдук. Это бу кихе. Рахтан олорон. Кихе барта кимете. Раса раса на лах полади. Он тон хороктар ханникаре тухкара киренет бехендер дял таксаннар ингра, жану буту яхати олорондра было. Он тон дигари тинук буту юга. Без насилия, как с этих сторон, в гарах сторон. Ну, армия Наталар уже задний дал там. Путин это задний дал. Уже карьировала бы. Дягнули. На переговоры, переговоры, переговоры. Война все равно добром не заканчивается. Люди кивнут с обоих сторон. Идет ущерб и материальным всяким. Только переговоры. Это виртуал был вторнадо, оно беги им виртух путнан да кое не коммерсу тихадо, то спею. Бу беги им сужен. Ага, бия олухтахта. Барас получил не было канада, бары бир мне не лаху канада. Эн мин диспекка. Тимсюр канада. Тимсюр канада. Тимсюр это. Эти Джон Херги ханатин хиттивит, эти не Это не карта, которая берет хорошо. Эти опции не хабкателлер. Тем все Канада ден. Тем еще хабкетне бартен кайх петен. Эти олосепке. Эти баре вид опции нан бихека испитер норо путгар онук баре чукей. Эти хана бар болх тах бар путгар. А ты че кис бихе бар ба петти эти холубра. Онук пол батах. Бихе баре бахара вот. Бихе баре тем все тах пет. Каз бидди Кихи кемете барата надалах, хас бидди кихи кемелес тогане барларгар манык тох пар болар. Частичка чего-то, что сделал девокут, короче. Клад кин келер. Клад, вот, вклад, вклад келер. Михаил, эм политолог дэлэхэн, ди? Ага, хулуварча бу блин таз дэйдуга сэгэнэгэн хэмбирэн веранды бэгэтнэн верэпи пулухтахан, анон хайдах блин болар ордук тэн кэрэн ровэн? Антон, блин даже петтэрнэн переговор дилер. Албаки, но когда хана беги, и китин чего он читал там бы остогал рахатывают Украину на это. И китин чего он читал там бы албахте договор давать тапот, а раз соглашение давать тапот, то бар сох уступка беги баралитывают. Беги киндлерге хорошо, хеп мандык болун, хеп бирюхка, хеп кепсетиехка. Антон беги не ми Украине бы это каснулар кепсетертен. Хотрата актах кота Зеленский кене Украина Путина кота переговоры спать. Вот Россия президент Путин будет туда на кинет кота переговоры спать. Блин, опять-таки курдук бир бир не было в Путина да бир хотору битер и не бу аналбейный трейн он на бир этютер болер не будет аналбейный трейн. Генерально видите. Бу короче, беги, бу патриотически идти на холод за хани калавиш урехтахинге мекель урехтахпити на тинде, но бу короче это ганатин. Хурьер он аган хитнери масколаттен патриот болла таксаллара боллар НВП бюраган уретиях Канада, беги госколага бюрепит боллан сулус палир кабадин чапчикете билигин партианканы дхатан баматтер. Эгэв тамат да диен билбеттер разборка сборка диен иден. Де идти ник урехпитин тунне хан хадда болла. Он тоши бюрехтер барта тунниктер нада болла. Он ханабар олш шепкетер. Беги учаты Уолону идти, где нету ломать эти хвесты, кем ханы бегемете, НВП роптергар
стройдура хамам болбатах автоматы ырга хайырга ытарга бартыр үйрөтөлөрү да олгынан барам бүкенники ичинде улхам болхом так жик урулуп атага. Анан бул ана мен гана бар ити идеологический ра болбакка колобур бийгети ОБЖ БЖД уроктарга да аны таганан те байыны белемнеге эме сүрүн болхом то урулук тактыяны. Эмне то хотел ахты бир үйрөгөш. Билген бу бияка Олу сәлбәғы олары тұйық бұтыннады. Бүтігер сана бұтығар білі дойды бұғытынан дағаны, онына қаз бейді кейі бәйетін олғыр қайдақ боларын толқыдан, онынтын бұ дойды бұ тұтылуғар тие, маны ұлған олары елар керектері дейлер, онынтын етінне мен тұғы жіктерге ханывын, онынтын онық боларды қоғады. Бұ спец операция кәнеттен кәлбіт олаттар. Ярджаннар. И те, когда нам будут дуга влага, ударство, не сагланнар, бли тухте кабы, олах ки кили сиганнак, бишуе онроктара ден эмиахана бар. Анам болла на бу джингер баратгар бихиге дойдубут хайдак буалара бу серии тумугунан биллектак. Онтан бу серии бу байна эпрессия ана тумуга. Бу арасия ити түет Икку балаху он ки республикадан бетен хударсвата киллерде, он Украина бетенен қағлар болығына туға херитин хебе хоқ, бо Россияны утары туғда хангарбат херилеспет үшуе государства болуқта айти, сүрін сыл туолағынан там бейетін, шуеді олырақ бөттені. Мен сама бар, Олег, туғ, бо өрехтәңірі қайсқатыр болбаққа осынан, бо Бейіне қолғыр хевілейін военкоматтар бөтіп, әгражданская жөндір үйелдер. Бұл әтті ағасылдағыда бейді байынай оқ бара гражданская жөнді ұлбыттыра. Өйтер ойыңыр отақ республика военкоматтан мейхонлық жөлдейдер. Бұл өйірек бұл қағатығар ұрытсығы фуғы болда байынай кафедра ген бар әті. Ол суық қолғыра. Студенттерген өретергер. Мен абар әтеттігер білген үрдаған ұлған олары екеренады. Етені бардың білекті ақтар, ол ететігер ұлық непосредственно білген тұн құлғыр аға олу өретер дейінде ұсқолағы рағынай тұқ бұл тұрға тұқ тұған азылағы өлені үлдергенген тұнын құлғыр қайсқа өретерлер дейін. Ол құрды бұл байында жала бәрдеттен бір өретерді. Тұқ атықа білген бұл сәрі ұлар еді дейін, дистанционы рағ Ол болан барантын реалына бұл қылғыра білен Украина бола тұра шарийіне көрді қана әм бір тұтуған тұран серілі тұақтаған ұтылығы барта бар бұл ағы. Онына қайдары білімі қоқ бігі наға мұсы қатушына бұл космағын өңі онына болда ол арағанай тұқ гиперзвуковой тұғара барта ракетан ұтары көміскәл етелді қайсқанын бар алуы бі олақан серейге. Болда бұл білім бола тұра шәреге, возможно, қыратық біліме қоқтып дейін. Арға идеология қорғалағынан бір көріңе болан ювеналіне бұрағы келдірі. Оның болына осқолаға әркі білген құттанан жүгі ғабаттағаны. Анна оғыны тарайдың қаятыңданы ән қайға бар қансып. Еті екі кейбетін ұлағына олардан кәсіледі. Оң төтті, оң ағысты қылда. Сүрбі. Үмір Құлғыр әркейлі етілді әқтәқ болады. Үйрағыры культура өттөреме болқым тұғырылығына да. Құлғыр білген беге демократия дейдейбет, барыта көңгіл дейдейбет, арас ұрығыттары, арас жонұртық сандар білген бұл үтчаққа сабыдылыра олық атым бұл. Оның сензура бұл нүші ол баққа қанды кәрі кемегер кәлектәқ. Беге онына итер өттіңгер ұлқым болқымтан ұрықтақ. Бұл университетке Сауфуға вайынды кафедра кейбіде, вайынды училище кейбіде. Онына білген бастығы курстар өріне әжалылар, өсе дағыны набор болы тұруға. Онынтын білген бір мінді қалдасып, оның бұл көрәтшілер бет ұйтығылары, үксілері өті қайдыра байын қымақы қаналылағы ұйтығылар күрдік. Мобилизация түттен, оның ұйтығылығын ұйтан неген, ол қанама қорғы соқ демен, бігі төхі қалдардың білген бұл байын қымақ еме өләті әрейді намырырын кәтәхәбет, кенілер олық күн солы тоқы қаджалар, оның төхі қалдарынан ұттын қорғы Бұманның әлбәкке етерден көрдірдік бүт табылдағы дей. Тәуінің бір түргені білдің қайыз, түмі көрді бүйі жабылың жомытыр түгі тек тәқпеті.
Самый сюрине. Самый сюрине, да. Там бисаналах было потом надо. Тюмсюлях было потом. Тюмсюлях было потом. То, как ни кинь не бегите, тюмсюлях бисаналах было хайнден, благодаря этому игровит. Бегун, благодаря этому, как бы, кутер махтанабун, и только я не могу работать. Как все ходить.